Alah hitam hai bi tamong. Adak meudeh cukup mantap, Teungku, bu ramé-ramé sinan beukeunong Covid bak sagoe Ka'bah. Supaya singoh di akhirat dibantu lé Ka'bah. Hai mi meutuah, bak sagoe Ka'bah nyan na batée sineuk. Nan batée nyan Hajar Aswad. Padahai batée nyan adalah Hajar Aswad, hajar batu, aswad hitam. Sebenarnya, Sebenarnya bernama Hajar Aswad kon batée hitam menurut dalam sejarah. Batée nyan putéh that-that. Batée nyang na dalam syeuruga. Geupeuduek lé Allah nyan. Pakon jeuet keu hitam? Setiap manusia yang mencium Hajar Aswad, rupanya ipiep dosa geutanyoe. Tak takheun ipiep nyoe? Jihirup, jihirup dosa geutanyoe lé Hajar Aswad nyan. Maka seluruh manusia, dosa-dosa manusia itarek lé batée nyan. Maka hitamlah batée nyan, dosa ternyata hitam. Maka karena le that-that dosa manusia itarek lé batée nyan, maka jeuet keu hitam geuboh nan Hajar Aswad, batu hitam. Singoh di akhirat batée nyan geuboh lidah lé Allah, geuboh mata, dan bisa berbicara di akhirat. Singoh ipeugah lé batée nyan ureuëng-ureuëng nyang pernah com jih, iék saksi batée nyan. Nyan keulebihan batée Hajar Aswad. Nyang keujeuet tausahakan beutateumeung jak bak Ka'bah, beutateumeung com Hajar Aswad ngat gadôh desya. Nyan Hajar Aswad. Itanyoe kon Hajar Aswad, takara Hajar Jahannam. Ya, nyang cukup gawat. Meunyoe meunan teungku, nyang pertama, Ka'bah bisa menyelamatkan manusia yang meninggai di tanoh hareuem. Peue lom nyang jeuet menyelamatkan manusia, termasuk masjid. Jadi masjid singoh di dalam blang padang mahsyar. Masjid ipreh ubena ureuëng bak titi Siratal Mustaqim. Geukheun lé malaikat masjid lewat. Imum chik masjid, bileue masjid, ureuëng nyang pernah bloe bola lampu keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe keramik keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe cét keu masjid, panitia-panitia masjid, ék mandum lam masjid barô ibeurangkat masjid. Na ureuëng geuseutôb masjid, masjid kadang ilée lôn sidroe teuk. Itanyong lé masjid, "Pat neuh?" "Droeneuh pat gampông?" Geuseuôt, "Lôn di sampéng masjid." Mantong deuh lagak. Na kujak-jak u masjid, kujak toh ék. Rupanya WC gét i masjid, jak toh ék sagai u masjid. Rumoh i sampéng masjid, tapi hantom geujak u masjid. Maka hadirin yang berbahagia, masjid berangkat dan bisa menyelamatkan ureuëng-ureuëng nyang na di masjid. Maka masjid nyoe cahya teumbus u langét. Ya, ni. Gampông nyang ka na masjid ka gét nyoe. Pakon gét? Asai ka na masjid, malaikat geutreun. Maka geutanyoe jak u masjid sunat tabi saleuem, walaupun masjid nyan kosong daripada manusia. Pakon? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain yang kon manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông nyang na masjid ka gét, ka geutreun malaikat. Maka na bahasa ureuëng keupeue tapeugöt meuseujid raya-raya that, han jeuet kheun keupeue tapeugöt meuseujid. Nyang jeuet takheun keupeue tapeugöt stadion raya-raya that. Meuseujid maken kana meuseujid kana malaikat. Nyang keudua, dalam meuseujid na jén Islam. Maka dalam meuseujid na jén Islam. Keutanda lam meuseujid na jén, teuta-eu na ureuëng teungoh geubaca khutubah, ipo yabah. Di ureuëng nyang deungoe teungeut meugroe-groe ro yabah. Geuseuôt lé ureuëng, "Teuma ék na teungku meuseujid na jén lam meuseujid?" Hai. Jangankan jén dalam meuseujid, meumeuseujid jén pih na. Aci neupeubuet meter, meter bah. Satu, neupeubuet meter, BO meter. Jangankan jén dalam meuseujid, meumeuseujid jén pih na. Na tom deungoe meuseujid jén? Meunyoe na peureunah neujak u Tanoh Suci, dikeue Masjidil Haram na meuseujid saboh meuseujid jén. Ha, jeuet geutanyoe bak Walid. Dikeue Masjidil Haram na meuseujid, meuseujid jén. Ya, di Arab. Keu minggu saho ngon di Aceh. Di Arab, jén jipeugöt meuseujid. Di Aceh, jén jipajoh péng meuseujid. Nyoe lawét nyoe corona, ya kan? Nyoe corona, bèk lé neujak keunoe na cuci tangan. Ka? Uroe nyoe corona di Aceh. Nyoe dakwah meusti tajak lapor. Nyoe awak nyoe peue ta siaran langsung? Ha, meunyoe siaran langsung bèk, meutakot ijak ureuëng jak, han ibi dia. Neupeulon keudeh. Itam nyoe lawét nyoe dakwah tidak boleh ada keramaian. Tidak ada boleh kerumunan, nyang bèk ilhôh untuk keudeh ka ramé-ramé ijak jak tham nyoe. Dengan alasan corona. Lôn tanyong bak droeneuh nyang di gampông nyoe, bèk lé nyoe nan gampông ka tuwoe lôn. Lam Bunot. Lam Bunot Paya. Di gampông Lam Bunot nyoe seulama ka sithon corona, dari Maulud nyang ka sampai Maulud nyoe, na ureuëng keunong corona? Hana. Corona galom keunong, tapi péng corona ka lheueh ikoh. Pat ikoh péng corona? Bak dayah, bak meuseujid. Péng meuseujid, lôn tuan di gampông panitia meuseujid. Uroe nyan ibi péng, teungku, nyan galom peusapeue gara-gara corona ka lheueh ikoh. Ka lheueh ikoh 30% lé. Padahai corona meukeunong tan, tapi péng corona ka lheueh ipajoh. Péng-péng bak dayah ka lheueh ipajoh deungon alasan, padahai corona bala. Cara pinah bala, as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah deungon tulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Sebenarnya meunyoe bala beumeutamah le meuseudeukah. Adak meudeh péng keu meuseujid itamah gara-gara corona. Péng keu dayah itamah, ngat jiôh bala. Tapi ternyata icok péng meuseujid, icok péng dayah. Nyan hana gadôh-gadôh corona teungku, 18 thon pih na dah. Nyan. Meunyoe meunan gampông nyang kana meuseujid ka gét. Nyan cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua, teumpat nyang cahya teumbôs u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim. Ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik kepada aneuëk yatim, rumoh nyan cahya teumbôs u langét. Nabi Muhammad sayang geuh keu ureuëng nyang sayang keupada aneuk yatim. Maka neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang bantu aneuk yatim na dalam syurga. Nabi tanyoe manyak kon yatim. Nyan, neukalon. Nabi sayang geuh keu aneuk, ureuëng sayang keu aneuk yatim. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Walaupun rumoh nyan brok that-that. Maka lôn tuan yakin 100% lam gampông lam Bunot nyoe pasti na rumoh nyang na aneuk yatim, ya kan? Hana aneuk yatim lam gampông nyoe? Na. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, na aneuk nyang gohlom balek, berarti na aneuk ya, nyan nyang beutôi rumoh nyang na aneuk yatim. Tapi janda nyang jitinggai lé lakoe, lakoe mantong udeb, cre ngon lakoe gara-gara lakoe meukawen laén, ureuëng inong nyan janda cit. Tapi nyan iboh nan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Nyang keu lhée, teumpat nyang cahya teumbus u langét, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan cahya teumbus u langét. Teuma uroe nyoe, beda that-that ngon Aceh jameun. Jameun sidroe ureuëng lam Bunot nyoe geubeudôh geujak Medan. Lam Bunot, entah lam Bunot. Lam Bunot. Sidroe ureuëng lam Bunot nyoe geujak Medan. Watée trok Medan, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geujaweueb, "Lôn tuan dari lam Bunot." Hana jiteupat. Meulawét nyoe mantong ilôn tuan meusi nyoe niwoe hana tuho lé. Puta-puta lam gampông lôn kalon, pat na tuho. Tasutat bak Google, mumang Google. Tatuléh cot keueung, jeubiet cot mamèh. Ka? Maka jawaban jameun, "Bapak dari mana?" "Saya dari Aceh." Itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Di Aceh berapa banyak ustaz?" Ustaz ikheun meunyoe basa tanyoe, "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jawaban jameun pasti geujaweueb, "Sebanyak orang Aceh." Jadi ramé teungku di Aceh dum le ureuëng Aceh. Pakon? Ureuëng Aceh jameun mandum jeuet keu teungku. Maka sampoe na istilah Teungku Aceh. Aceh Teungku, Meulayu Abang, Cina Toke, Kafé Tuan. Aceh Teungku. Ubena ureuëng Aceh mandum teungku. Maka ureuëng Aceh jameun geutanyong bak aneuk miet, "Pane teungku woe? Ho teungku jak?" Sabab ureuëng Aceh jameun hana geuseumeubeuet Tuhfah. Na geuseumeubeuet Mahli. Hana geuseumeubeuet Mahli, geuseumeubeuet Yannah. Hana geuseumeubeuet Yannah, geuseumeubeuet Bajuri. Hana geuseumeubeuet Bajuri, geuseumeubeuet Matan Takrib. Hana geuseumeubeuet Matan Takrib, geuseumeubeuet Kitab Lapan. Hana geuseumeubeuet Kitab Lapan, geuseumeubeuet Kifatul Ghulam. Hana geuseumeubeuet Kifatul Ghulam, geuseumeubeuet Bidayah. Han ék geuseumeubeuet Bidayah, rata rumoh geuseumeubeuet Masailai. Hana geuseumeubeuet Masailai, geuseumeubeuet Quran. Hana geuseumeubeuet Quran, paleng ubit ureuëng Aceh geuseumeubeuet alif ba rumoh. Rata-rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Maka jameun Watée tajak u meuseujid, lheueh seumayang Maghrib di meuseujid na Samadiyah. Tajak u meulasah, aneuk miet muda meudalail khairat. Gabong ngon ureuëng-ureuëng tuha lom. Duek i meulasah ngon ureuëng tuha, ureuëng tuha saboh-sagoe, aneuk muda saboh-sagoe. Ureuëng tuha jameun. Watée ka teungoh malam ka trok bak kasidah Burdah. Geucarék lé ureuëng tuha. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ureuëng tuha jameun. Khém watée nyan abéh doa, langsong ka beudôh cok ciriek, leng kupi, pajoh kuah tuhée, kan? Na teuingat mantong keu kuah tuhée? Di Banda Aceh hana payah tapeugah, lôn kalon rata-rata rumoh lheueh pajoh khauri na kuah tuhée. Keupeue geuboh nan kuah tuhée? Nyang lheueh peugah kuah tuhée ka hana peue na. Pakon geuboh nan kuah tuhée? Rupanya tuhée nyan tuha. Kuah nyang geupeugét lé ureuëng tuha. Maka tayue peugah bak aneuk gadih han paih. Bak aneuk gadih tayue peugah kuah tuhée, jeuet keu kuah leumak. Iboh-boh lebu dalam. Maka pajoh kuah tuhée nyan ban jameun, rata rumoh na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe ata nyan ka hana lé. Jameun rata keudè teutôp. Gohlom lheueh mugreb, gohlom lheueh seumayang hana buka keudè. Tapi teunyata uroe nyoe teungku di meuseujid limong droe ureuëng. Awak azan meunyan jah hana meu-oh sa-oh. Aci meunyoe keunong ureuëng azan lagée model Teungku Takdir bunoe nyang beuet azan, masya Allah. Hayya 'alas shalah.